И чӀаван хийирар хьурай, гьуьрметлу чи районэгьлияр. Къенин чи куьлуь суьгьбетдин тема грипп я. Исятда квез чизвайди, и чи сезон, и вахт гриппдал гзафни чан жезвай чи халкьар. ГьакӀ хьайила чна къенин суьгьбет гриппдикай ийидайла. Грипп острый ихьтин инфекционный начагъвал я. Гьам арадал гъизвайди гриппдин вирусри. Гриппдин вирусри нефес физвай, гьава физвай рекьер поражатьзавайди я, гьабурун начагъвал арадал гъизвайди я. Исятда чаз чизва кьуд жуьре, вирусри кьуд жуьре чаз чизва. Гьабурун тӀварар А-ни, Б, С-ни, Д я, гьа вирусар. Гзафни гзаф гьа начагъвал арадал гъизвайди кьве жуьре вирусар я, А-ни, Б. С вирусри гьамиша регьят жуьре начагъвал арадал гъизва грипп. Но адакай ихьтин чи халкьдиз ахьтин зарар авач, амма фад арадал атана, фад алатзавай жуьре грипп я. Вирусар, Д лугьузвай вирусар, гьабур инсанрихъ галукьзавай туш, гьабур галукьзавайди, начагъвал арадал гъизвайди калери киткида гьахьтин вирусар, гьакӀ хьайила инсанриз ахьтин зарар авач а вирусрикай. Ник акатзава вирусар? Гьа начагъвал, гриппдал вуж начагъ жезва? Начагъ вири инсанар, любой, гьи возрастда авай инсан хьайитӀани, гьи яшда авай инсан хьайитӀани киткизва грипп. Даже куьлуь аялрикни киткизва. Дидедин некӀедихъ галамай куьрпе аялрикни куткун мумкин я грипп. Совсем, ну, чисто гъвечӀи аялрик, са варз, кьве варз хьанвай аялрик ам куткун тавун мумкин, вучиз лагьайтӀа абуруз ихьтин дидедин некӀедихъ галаз антитела къвезва абурун жендекдиз, гьа антителари ам абур са кӀус, са арадал кьван хуьзва. Ахпа уже, ну, пуд-кьуд варз хьайила, гьа куьлуь аялрикни куткун мумкин я. Сифтени грипп куткизвайди я яш хьанвай инсанрик, гьабуруз киткин гила вири любой возрастда киткизва, любой яшда киткизва. Но гьабуруз гзаф четиндаказ, яш хьанвайбур, 60 йисалай алатнавайбур, ихьтин маса начагъвилер авай инсанар, сахарный диабет, примерно бронхиальный астма, бронхитар, ахпа рикӀин начагъвилер, почкайрин начагъвилер, ихьтин, гьахьтин начагъвилер авай инсанрик, гьабур гьа грипп фад киткинда. Ахпа гзаф четиндаказни гьа начагъвал проходить жеда ман, алатда, фида. Ахпа грипп гьи жуьреда акатзава, гила медицинский чӀалал лагьайтӀа, воздушно-капельный путь лугьузвайди ман, гьам воздушно-капельный путь лагьайла, гьам гьавадихъ галаз, примерно начагъзавай инсанди уьгуь ягъайла, тирш ягъайла, гьа гьавадихъ галаз начагъзавай инсанди нефес чӀугвазвай рекьерай акъатзавай гьавадихъ галаз куьлуь-куьлуь, ихьтин, куьлуь-куьлуь гъередин кӀусар или ихьтин мокротадин, балгъудин кӀусар акъатзава куьлуь. Гьабур мукьув акъвазнавай инсанри гьа кӀусар квай нефес чӀугурла, къенез фейила, начагъзавай инсандикай сагъзавай инсандик акатун мумкин я. Гьа жуьреда акатзавайди грипп. Грипп генани мад ихьтин чиркин, абурулай, поверхностный, контактный путь ава абуруз передачи. Контактный путь лагьайла, яни начагъзавай инсанди, примерно, уьгуь яна, уьгуь язавайла, тирш ядайла, примерно, ама гъилелди сив кӀевирайтӀа, гьа гъилелди фена ракӀарин ручкаяр кьазва, ва я маса чкайрал гъилер эцигзава, примерно, аялрин игрушкайрилай, гьабур сагъзавай аялри кьурла, гьа гъилер чуьхуьн тавуна сивиз тухвайла, ва я гьа гъилери кьуна недай продуктар сивиз тухвайла, гьа жуьредани гьа грипп акатун мумкин я. Ну, клиника гриппдин, клиника лагьайла, гьихьтин симптомар жедатӀа ман грипп акатайла. Грипп, температура хкаж жеда, температура 38-ар ва я гьадалайни гзаф хьун мумкин я, кьил тӀажеда гьа инсанди, кьил элкъведа, ахпа гъилер кӀвачер тӀа хьун мумкин я грипп хьайила, насморк ва я лезгидал лагьайтӀа нер авахьда, ахпа къуватсуз жеда гьа инсан, гьа инсандиз тӀуьн кӀан жедач, гьахьтин признакар жеда грипп хьайила. Ахпа начагъвал акатна гьа и симптомар арадал къведалди жезвай периоддиз лугьузвайди медицинский чӀалал инкубационный период. Гьа гриппдиз са йикъалай кьуд юкъуди жезва инкубационный период, ва я маса гафаралди начагъвал акатна, гьа и симптомар арадал къведалди. Ну, гзаф вахтара пуд йикъалай начагъ жезвайди ма гьа инсан. Жегьил инсанар, ихьтин къуват квай, сагъвал авай жегьил инсанар, гьабуруз са лечение, са затӀни тавуна алатзавайди гзаф вахтара грипп. Но ихьтин за идалай вилик лагьай ихьтин сопутствующий начагъвилер авай инсанрик, гьабур ихьтин тяжёлый осложненияр хьун мумкин я. Ва я генани пис кӀвалах, кьиникьни мумкин я гьа гриппдик. Эгер вахтунда лечение тавуна, кваз кьун тавуна, гьа грипп акатайла, например, ихьтин вот давление авайбуруз давленияр гзаф хкаж жеда, ахпа рикӀ тӀазвайбуруз рикӀ тӀазвай начагъвилер генани къатидаказ ам жеда, арадал къведа. Ахпа вот сахарный диабет авайбуруз примерно сахарар гзаф хкаж хьун мумкин я. ГьакӀ хьайила, в основном гьа ихьтин сопутствующий начагъвилерни генани къати хьайила, гзаф четиндаказ проходить жезва грипп, и гьа гриппдизни гзаф вахтара осложненияр жезва. Гьихьтин осложненияр жезва гриппдиз? Гзафни-гзаф, часто жезвайди ама пневмония. Лезги чӀалал стӀалжем лугьуда виликра. Ахпа гьа пневмония гзаф вахтарани вот ихьтин сопутствующий кьуьзуь инсанриз, сопутствующий начагъвилер авайбуруз, гьа и пневмония ихьтин молниеносная, тяжёлая форма хьун мумкин я. Маса гафаралди, кьвед-пуд юкъуз къене гзаф температураяр хкаж хьана. Ахпа гзаф четиндаказ проходить хьана, гзаф вахтара даже ихьтин инсанар, за квез генани лагьана, кьиникьни мумкин я гьахьтин молниеносная форма пневмонии хьайила. Ахпа мад хьун мумкин я синуситар, маса гафаралди ихьтин пазухаяр авайди, черепда, кьиле инсандин, гьа пазухайри, слизистыйриз мекьи хьайила, гьабуру воспаление жезва, япар тӀахьун мумкин я, отитар жезва. Ахпа гзаф вахтара ихьтин почкайриз осложнение гун мумкин я, рикӀиз гун мумкин я осложнение. ГьакӀ хьайила грипп я лагьана кваз кьун тавуна хьана кӀандач, вахтунда лечение авуна, вахтунда духтурдин патав фена, иесивал авуна кӀанда. Заз лугьуз кӀанзава, квехъ гьи начагъвилерихъ галаз алакъа авуна кӀандатӀа грипп. Исятда квез виридаз чизва, новая коронавирусная инфекция ава, COVID-19. Гьа симптом, вот гьадахъ галаз алакъа авуна кӀанда грипп. Гьи арада гьам грипп жезва, гьи арада ковид жезватӀа, чир хьанатӀа хъсан тир. Лугьуз кӀанзава заз, новая коронавирусная инфекция COVID-19, гьада, гьам башламиш жеда постепенно, и грипп хьиз садлагьана температураяр акьван тийиз жедач, постепенно. Гьада инкубационный периодни от 1 до, ну, до 14 дней жезвайди, кьве неделя кьван жезвайди гьа ковид акатна, кьве неделя кьван жеда гьадан клиника арадал къведалди, но гзаф вахтара, часто, но гзаф вахтара кьуд лагьай, вад лагьай юкъуз симптомар жезвайди гьа ковиддини. Лугьуз кӀанзава заз, и гриппни ковид гзаф ухшар авай начагъвилер я. Садлагьана атайла хьизди гьам грипп яни, ковид яни лугьузни чирни жезвач. Гьабурун клиника, гьабурун симптомар, вот, температура хьун, кьуру уьгуь атун, и къуватсуз хьун, фу дакӀан хьун, гьабур вири и начагъвилизни ава, атӀа начагъвилизни. Гьабурун арада, гьабур чаз гьикӀ чир жеда ман, им гьим грипп я, гьим ковид я. За квез лагьана, грипп садлагьана башламиш жезва, а коронавирусная инфекция са кӀус кьван вахт жеда. Гьам икӀ заразиться хьана, начагъ хьана, гьадан симптомар арадал къведалди са кӀус геж жеда. И нефес кьун, и кьуру уьгуь атун, гьам гзаф вахтара коронавирусная инфекция хьайила жезва. Бязибураз и туьтуьнлай нефес кьунвайди хьиз, и туьд квахьайиди хьиз, гьахьтин абур гзаф вахтара коронавирусная инфекция хьайила жезва. Гьахьтин кӀвалахар грипп хьайила жезвай туш. Ну, основной, амма ихьтин гьабурун арада алакъа твазвай анализ мазокдин жаваб я, мазок нерани сиви кӀалхудай къачузвай мазок я, гьадан жаваб хтайла, гьада лугьуда чаз, коронавирусная инфекция яни, тахьайтӀа грипп яни. Заз лугьуз кӀанзава гила, за зи участокда кӀвалахдайла, гзаф вахтара гьа мазокар коронавирусная инфекция туш лагьана хквезва чаз ма гьа жавабар. Ну, процентов 80 даже, ихьтин, 90 даже можно процентов, гьакӀ лагьайтӀани жеда, гьа мазокар чаз коронавирусная инфекция туш лагьана хквезва ма. Ну, гьахьтин вахтара, эгер гьа инсандал температура алаз хьайитӀа, ихьтин вичин къуватсузвал, ихьтин гьахьтин признакар аваз хьайитӀа, чна ама основной, ама чи ихьтин гьа начагъвилери алакъа твазвай обследование, компьютерная томография лёгких. Гьа компьютерная томография, даже флюорографиядай бязи вахтара, гзаф вахтара чир жезвай туш ама. Гьана, гьадан описаниедай чаз чир жезва исятда гьам коронавирусная инфекция яни, гьана стӀал жем, гьа пневмония вызыватьнавайди коронавирусная инфекция яни, вирус яни, вирус коронавирусной инфекции или гриппдин вирус яни. Гьадан заключениедай, гьадан описаниедай чаз чир жезва гьам гьи начагъвал ятӀа. Мад заз лугьуз кӀанзава, гила лечение куь духтур патав фейила квез, гьа духтурди назначитьдайди противовирусный дарманар. Мад лугьуз кӀанзава заз, гьа начагъзавай кас гьам кьилди изолироватьна кӀанда, жезмай кьван гьам ихьтин гзаф инсанар авай чкайриз, примерно, мехъерик, кьейи чкайриз ва маса ихьтин школадиз, тарсариз, гзаф халкь авай чкадиз фин тавуна кӀанда, вучиз лагьайтӀа гьадакай масабурукай акатда. Ахпа гьа начагъ инсан авай кӀвал дакӀар ахъайиз, проветриватьна кӀанда, гьана гьар юкъуз ихьтин влажная уборка авуна кӀанда, кьиже пекинал михьна кӀанда гьа кӀвал, руг, затӀ ихьтин тежедайвал. Мад заз лугьуз кӀанзава, вот гьа начагъзавай касди вичи гьуьн, тиш ягъиз хьайитӀа, примерно, инсан алай чкадал хьайитӀани, гьада вичин сив, нер кӀевирна кӀанда салфеткадал, вичикай гьа инфекция масадак фин тийидайвал. Мад заз лугьуз кӀанзава, гьа грипп акат тавун патал организм закаливатьна кӀанда. Здоровый образ жизни тухвана кӀанда, урусдал лугьудайвал. Ам вуч лагьай гаф я, дуьз, ихьтин чандиз хийир авай тӀуьн тӀуьна кӀанда, къачур шейэр, дарман квай шей тӀуьна кӀанда, жуван сала, жува хайи, хвейи гьайвандин як тӀуьна кӀанда, дарман квай шей, затӀ тӀуьн тавуна, маса гафаралди жуван жендек викӀегь жедайвал, витаминар квай шейэр тӀуьна кӀанда, михьи гьавадал гзаф хьана кӀанда, ахпа сигаретар хъвадайди са ишлемишна кӀандач, ахпа спортдал заниматься хьана кӀанда, упражненияр авуна кӀанда. Мад заз лугьуз кӀанзава, исятда чи вири медицинский учрежденийриз хкана вакцина авайди гриппал, ахъайнавайди я. Вот профилактика, гьа грипп акат тийидайвал, гьа гриппалди вакцина яна кӀанда. За квез виридаз, вот, ихьтин, и телевизордай къалурзавай случай ишлемишна хьизди, за квез виридаз гьа медицинский учрежденийриз ша лугьузва. И ковиддин вакцинани ядайвал, квез телевизордани лугьузвайди гьар юкъуз, вучиз лагьайтӀа, гьа ковиддин вакцина ягъайла, даже гьа начагъ хьайитӀани инсан кьезил жуьреда алатзава, четин осложненияр жезвач. За зи участокда чизва, кьве касав вакцина янава, гьа хизанда коронавирусная инфекция, мазокарни положительный хтана, гьабурукай акатна, кьвед-пуд югъ хьана температура алаз вакцина янавай инсанрик ма. Ну, гьабуруз пневмонияяр абур хьанач, регьятдаказ алатна, примерно паб начагъ хьайила итимдик пневмония авачир. Гьа начагъ кьвед-пуд юкъуз температура хьайитӀани, гьабурукай акатнаватӀани гьа инфекция, ятӀани ихьтин осложненияяр, четинвилер гьатзавач абур. Квез виридаз сагъвал хьурай.